ofo alofa, ia, ma ou faatulima i le paia ma le mamalu o Samoa. Ia, o ou sa ma ou faiga le avea, ia, pe au i ai sau tala pe le oo i ai se faamatalaga, e le toe nanea i se upu. Ioe, ua na o vai o Sina le fatulua, fai mai a faamalu Samoa e le lilo e le lanu se faamatalaga lenei vaega o le afiafi. Ia, ae fiafia le tou auauna, faatasi ai foi, ia, ma le soa o lau paaga ua masani ai i luga o peau ma galugalu o le ea, aemaise o le tatou polokalame i afiafi taitasi. Faatalofa ma ou faafeiloai atu ai i le po falaga o lau maimoaga Samoa. O a mai outou lenei vaega o le afiafi, o a mai ia le silasaaga, sagisagi faamanuao foi, pe o upu e fai ia i faiva o le atunuu, ia aua lau tapuaiga i latou foi le aufai tatalo, ia faafetai tele lava i lenei vaega o le afiafi. Ia aua e le utuvā latou tatalo i lea aso ma lea aso, e toatuli i le ao, e toatuli i le aoauli, e toatuli foi i le po. Ia e tautau Samoa ma ana tama fanau i luma o le Atua, ia aemaise foi o fatafaitaulaga e fia, momoli le faamalo ma le faafetai tele. Ia o tou auauna masani e le toe tau faailoaina, Asiata, ia se taimi foi, ia ma faasoa ma le susuga lelei a taua, faafeiloai atu i lo outou paia ma lo outou mamalu. Paepaesina o le galuega a le Atua, ia e mateafe muamalava leaga e faigata outou faiva. Malo le onosai, malo le faatoatoa. Ia, o a mai lenei vaega o le afiafi. E le gata i lea, ia, Samoa i lona maliolasi, tamā ma tinā matutua, malo le onosai, malo le faatoatoa, malo le lavapapale, fiafia le loto ma le agaga. Ia, e amatalia le tatou polokalame. Ou te iloa, ia, sa le auai le po anapo, ia, ona o nisi o fuafuaga o le galuega, ia, aemaise foi o nisi o fuafuaga e faimalaga mai i lenei atunuu. Ia, ae faafetai i le alofa ma le agalelei o le Atua, lea ua tatou talanoa fogafala e pei o le tala e fai i taulafoga a le atunuu, e ui ua tatou siutila ma ulula, ia, o lea tatou te avatuli ma avafatafata i le alofa ma le faamaoni o le Atua. Ia, faatalofa lena, e fia faafeiloai atu lau susuga Leiataua, Godfather Malufui, malo le soifua manuia, o a mai oe le pele, ia, i lenei vaega o le afiafi. Tusa e uma loa lou alofa i le Atua o si ou toalua, sosoo loa ma oe e si ou uso. O a mai lau vaai atu i lau saofai mai? Faafetai Siaka, faatalofa foi i lau susuga ma le ma le tatou aumaimoa i lenei itula o le aso. Ia, faafetai i le Atua ua taunuu ma le manuia le faigamalaga. Ua vaai atu ua e fiafia lava pei lava o sou atunuu moni na ua e oo atu i ai. Ia ae o lea ua ua tele tagata ia ua mananao foi lele e talosaga mai ia le aso foi o le taaloga a le uso ia Mr Fly, a, lea o le a pay per view le mea lea ua i ai. Na pau le mea o lea pei ma ua alu atu ia Mr Fly ae galo lana lona ofupii lea e taatia i i. Faafetai Leiataua ua e faatoa taape le matou fonotaga, lea faatoa matou ese mai le fonotaga a le Komiti o le Fono Faaiu a le Komiti Tele. O lea la na uma ua laga o le fono lea e display uma ai toniga ma mea uma, ua matuai fiu e sue le ofu pii o le tamaloa. Se i vaavaai ifo ai i autafa o le laga pei lena tuu i autafa. O lea e tau sue atu e le tatou boss se isi foi e malaga atu e alu atu ma avatu le ofu pii o le ta. O ke ofo, o ke ofo ua leva ona sauni mai le piiga i Ausetalia ae sau galo i nei le ofu pii. E te silafia, mea le maua le le nofonofo lelei le fia oo mai eleele nei, a, o leaga, leaga na tau loa le, le, le taaloga a le tama, ua, ua too excited le alii, ke vaai leaga nei na fai lana, na fai lana catwalk foi lele i luma o le komiti. Ae ua le mafai ai la na, na faaauau tele ona o le tulaga ua fiu e saili, ia ua kei ua laga mai fua i au ako ae le i avea e le i tuua se ofu pii i au ako. Na fai lona ie pe na fai lona suki lea na avatu? Ia, na, ona, ona, ona ofu pii ua laga manatua ofu na design e le, e le susuga ia, e le afioga ia Anae. A, ia, o lea la e le, e le i showcasing, ae faamolemole, a maua se isi e vave malaga mai lenei vaiaso, leaga o le aso Gafua le taaloga a le tama, o le aso Gafua le taaloga a Anae. Lea la sau nei, a. Le Aso Gafua nei. Aso Gafua lea o le a sau nei i le vaiaso fou. O le taaloga ae faamolemole, a maua foi faamolemole a na e se i faailoa mai ia tau ana se i faatalitonu ai le Komiti, ua uma ona design le ofu pii o le kama. Ia, fai pea se, fai pea se plan 2, se isi option, Ia kaligi pe le o ai sona ofu pii o i ai. Leai, e te silafia, ou te iloa lea la, lea la ou toe oso e aami ia le tatou, le tatou warrior po o le tatou army, Navy SEAL. Oh, ia, ia, ia Joe. Tatou ina, ia Joe, ou te iloa Joe lea la ono maua mai ai se ofu substitution o le tamaloa. O uiga o le ofu ami ngā la whaonga. Ia, ae malo lava le onosai, malo le faatoatoa. Taunuu manuia mai. Ia, lea, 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 o e vaai mai la e ofu ia. Ofu ia i e ngā laku ae galo. Le vaai la ia i. E foi leaga ua too excite, ua too rush le kama. Ae te iloa, ua misi atoa lona ofu gale le pei e paave moaga. Le, le lagu moaga. Ia. Ia manatua la o tama na o tama memeʻi. Ia. E leai se isi o komiki foi lele le e kau, e kau size faatasi ma le, ma le kama. Ia, tusa o lea e tau maua ai, e tau size faatasi ma le, ma le, ma le, tusa o lea na tau siaki ai i suga le meia. Ia. Ia, a leai. Ia, ou te iloa o, o, po o Soalo. Ioe. Leai la, o le meia. Fekaui lelei ai le ofu o le meia. Ia, ia, ua lelei ae faamolemole vaai ae po o le a se vaa e ono vave mai. Ia, ona fia faaoo mai faamolemole ia le tatou ofisa. A o lo o manuia mea uma i le agalelei o le Atua. Fa mai le Faafetai, tatou. faafetai. O lo o manuia foi le ma faamuli. Ia, o mafka nisi a gafi ma mai ua leai nisi o le tatou ofisa. Ae, ae ke silafia. I. Ma taunuu mai le malae vaalele o la e i ai le faaula. Oi, oi. Ae o le paga lea, o le faaula, e tele i nai tinā mai LA. Na malaga atu e saili oe. Ioe, e tau leai ni LA na na omai ia maua e pei ia agaoia e Victor Viol ma ia a ua saili a ua lega atu i fafo e faapea o le tala o lea e te malaga mai ou fai atu ia e faigata leaga ua le pasia lona pemita o lenei tausaga. Ia, Ioe. fekau ia. Ioe. O fekau ia. Ua expire, expire le, le passport. Ou fai atu leaga e leaga o le lave o Godfather e ese le le 10 tausaga na aumai e, e Amerika. Ia ae leaga e i ai foi isi tamai tamai pemita, o le tele ia o tamai pemita na e toe tau feuiuiai solo ai na la e pei o i ina na e tuai ai le process. Ia, malo lava, malo le malaga, ma manaia foi tala o le malaga o vaai atu ua taunuu ma le fiafia. Ia, Ia, malo faafetai. Ou te iloa lea i le ta faatalanoaga i le ta o le i le 5. 5. I ina i le taimi a tatou i Niu Sila. Ae faamalo atu foi ia mo le avanoa nei e faatali ai le ta faatalatalanoaga. Ia, faamalo atu foi e tusa o le polokalame i le aso ananafi, manaia, malo le faasoa. Ae o lenei aso, ina ia amata ai foi nai vaega o le ta talatalanoaga e faatali ai le ta faatalanoaga. O, ou te iloa na tele se taimi e te molimauina ai le toe usuia o le Fono i lona aso lona lua, aemaise foi o le faatalatalanoaina o nai nisi o mataupu, ia, ma finagalo o nisi o tootoo. Ia, o le a, e i ai se highlight o lenei, pe ua tau filemu mai lenei aso nai lo le aso ananafi. E sao lelei lava lena tala. E fai, na filemu foi ananafi. O le mea lea lea na ou matau foi nei, lea foi na tau anau e le e foi nei le Fofoga Fetalai, ua tau leai ni se fitutu i luga alii. Na pau le vaega foi lea ou te faafetai ai i lau matau i le fono atoa, aua na ou fealuai lava i le taavale ma ou faalogologo i le fono, na ou maitaua le le toatolu lea na maea tele latou lafo i le Itu Agai. Ia, manaia e puupuu foi le taimi o le Taitai foi o le Itu Agai ia Tuilaepa. Ia faapena foi ia Aeau lea Tima, ia faapena foi ia Samau. Ia, i lau vaai, o le tulaga tonu lava lea e tatau ona i ai. Ou te faamalo i le Itu Agai ma le latou ma latou sui ia na lauga analeila, e leai se mea foi lele ua ta vaai atu pe ua Pei o tau faavevesi mai pei o le tele o fono. Manaia ia le tuualalo a Tuilaepa, manaia le tuualalo mai foi si sausau a Samau, ia faapena foi ia Aeau. Na pau le mea foi lele na ou matau foi ia Aeau ma lana saunoaga, lagolagoina e Aeau le mea lea o le foi lea o le gagana. Le gagana foi lele lea e taatele nei aua e pei e foliga mai a faapea na mataulia foi lea na ua leva ona saunoa le Palemia i le faaaogaina o gagana i luga o le social media ma latou faasalalauga foi aemaise latou media ia e fai ai latou faatalanoaga. Ia ae sa faapena foi ona saunoa i ai le Fofoga Fetalai. Ia, a o lea foi ua ou vaai atu nei, lea foi ua saunoa i ai ia Aeau. Ia te au la ia, pei o lea ua tau i ai le mea lea o le matuu foi lele ua le... Ia mataulia foi a fai saunoaga ia, ia tusa o lea e faatatau ia Fonotoe ma Tuilaepa ma Limogi aua pau lava na o tagata e faapena a latou saunoaga i luga o le social media. Ia te au la pei e le i taofiofia le finagalo po o le manatu o Aeau, o lea ua tatala mai. Atonu foi o se mea foi lea e avatu momoli atu le savali i totonu pei o le taimi muamua lea ua vaai ua momoli le savali lea i totonu o le latou lava pati. Aua leaga e leai se isi o le FAST e saunoa faapea. Ia te au la na ou filifilia le vaega lena e manaia i le manaia i lau faalogologo atu e tusa foi ma le saunoaga a le sui usufono lea ia Falealupo. I lau na matau, e le i ai ni soona lafoga foi na e pei la, pei la o lau matau ia Lealailepule ananafi, ia e i ai foi nai ana mea ia na tau soa nei, pei e malo foi le sau, ae ou te lagona, ou te lagona o le agaga tonu lava lea e tatau ona i totonu o le Palemene. A e leai se, e tatou te le teteea mea i latou finagalo. A o le momoliga, o le momoliga o le savali e i ai le eseesega tele lava, lea la na manaia i lau faalogologo ananei. Ou te le auai i le tele foi o nisi mea na faaali, but o le momoliga o le savali e taua lena ia te au. Malo faafetai. Matagofie lou finagalo le ia te au. O lau foi lena, ona o le aso atoa ananafi, sa tau maua le avanoa e fia faalogologo atu ai a o malaga mai le vaa. Faafetai toe faafoi lau tala i le uluai tatalaina o le fonotaga i le aso ananafi. Manaia o le folasaga a le Afioga i le Fofoga Fetalai. Ae a e silafia, a e silasila le ia taua, pe na mafua ona o nisi pe na mafua o le tatou faamaite. O e manatua mai le tasi o ta faasoa lea na... Ioe, manatua mai na ta faamaitea lava. Lea ou te iloa lelei. Lea foi na o le auloto vale ua kata na o le tamai fasipa tena ae ave faamai, fai mai ua ta toe faifai agai i le Afioga i le Palemia ma le Fofoga Fetalai. Leai. A o ae ave le aano atoa o le ta faasoa, na manino lava le taugani. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, lau Afioga i le Palemia, pe o le a se tofa, o le a saga tuufau lava faapenei nei lafoga ma tulaga. Tusa o le momoliga lena o le ta savaliga momoli ai. Ae te silafia, ou te le i maua le folasaga amata a le Afioga i le Fofoga Fetalai ona o le tulaga i le matou malaga mai. Ae na faatoa ou toe matamata ai ina ua to ai taunuu. O se fiafiaga i lou loto faapea ifo le loto lea le tuai, faafetai. Faafetai tele lava, leaga e amatamea mai o tatou taitai. Le ala lea ua maua foi lenei laolao, ou te iloa na e afe ai i le aso ananafi, ae ou te toe faaopoopo atu ai ona ua maua lou taimi. Faafetai tele lau Afioga i le Fofoga Fetalai, lau Afioga i le Sui Fofoga Fetalai ma le mamalu o le Palemene. E le gata foi i lea lau Afioga i le Palemia o le Taitai o le Malo ma lau Kapeneta, ma outou uma o sui faipule. Faafetai tele ua tefa le tou ala ma ua toe faia le tulaga lea, leaga e se o magumaguga, afai e tuu atu i le loloto le ta faasoa le ia taua ma malamalama lelei le auvaega ia, aveese le loto tiga ma le loto feita i ta faasoa, a o tua atu o le ta faasoa, o lo o taoto mai ai le alolofa ia latou. Pe a tago le tagata e tuutuu loloto, tulou lava le gagana ma le upu foi i le faafofoga mai a le atunuu. A aveese le loto tiga o tulou o le tofa Lealailepule, aveese le loto tiga o Fonotoe ma le feita, ae a tuutuu loloto i le ta fagufagu ma nisi o media, o ai, o laei, o ula, mo i latou e puipuia ai latou. Leaga o le soifuaga ma le atunuu o Samoa, o le laufa le aina ma le moemoenoa. O a uiga o ia upu? E le iloa a mea e tutupu i lea taimi ma lea taimi. E tatou te le iloa foi le fili ma ana mailei ma ana au e faatupu ita i le tele o tagata ona o ni lafoga. Ae a avanoa ituaiga laolao nei tatou te fautua ai, ia o la e o kiki o ula mo latou. O le a la le uiga o le faamatalaga? Faafetai tele lava ua aumai manino le aulape o le Afioga i le Fofoga Fetalai e auala mai i se faaaliga faapitoa a le Fofoga Fetalai i le amataga o le Fono, ina ia tau tuutuu mamaina mai ai ma tuutuu malu e pei o le tala e fai i le lagimalofi. Ia soona sausau tuupaganoa i tua atu, ae faifai mamalu ma faifai malu o latou faiva le iatau. Sao lelei lava, na taua lava i le lauga lea a le faipule le mea lea o le amio faatamaiti. Ia, ia te au la ia, o le taimi muamua lea ua vaai pei ua tatala ia finagalo o faipule o le HRPP e saunoa i ni mea faapea e faasaga lava ia latou ia. Ioe. O le taua lena i lau faalogologo i le taeao, e le faapea ua fai atu faapea make ai, make ai, leai e le o le agaga lena. O le agaga o le i ai se isi i totonu o le latou pati e mafai ona sausaunoa faapea, aemaise lea ua fai i totonu o le Palemene. E le i faia i luga o le social media. O lea ua fai tonu lava i totonu o le Palemene, lalau atu i ina oi ua avatu ai se fautuaga ma le tuualalo, le gagana. Ua pei ni mea a tamaiti, o mea faatamaiti mea ia. Ia, lea la ua toe faaopoopo foi lea o le Palemia foi lele ma toe logo foi pei o le mea lea na ou taua ananafi foi lele i le finagalo o le Palemia, ua sili ia le tuu o nei mea o press conference, ae o atu i totonu e fetaui ai i totonu o le Palemene, aumai o latou finagalo, ia ma tali ai lava i ina. Aua o le mea lea e fai, ia, lena e te silafia, e uma le press conference a le Palemia nei, laga mai Lote, laga mai le HRPP ma le vaega lea i latou media ia i luga i i, faavalevalea mai luga o le mea, a o lea e le i tali lava le Malo. Ia vagana foi la se taimi ta te tali atu ai taua ia. Ia ae pei o le tulaga lena ua ou fiafia ai foi lele o lea ua i ai se isi o le Pati e mafai ona saunoa mai i totonu o le Palemene, ae o la e saunoa tonu lava e faasaga ia latou lava ia. O le manaia ia o le folasaga manino a le Afioga i le Fofoga Fetalai, lea ua matua faataoto ai aulape ma alafua e limataitaiina ai le tulaga. Ae o le mea la ou te fia ata ai, e pei ua sa'i mai ai ma le fiafia mai ai milia ia le aualii ia le tutua tele afi le fiafia e avatu le aualii, e fiafia e avatu ia, tulou o le gagana tuusao. Ua ou vaai atu, matua sa'i mai lava le ulupoo le i Isini. Aua foi leaga lea la ua amata ona tatou vaavaai ma silasila atu Samoa, o lea ua amata ona pei e ulufia i le agaga lelei ia ia le aualii ia lea e faia sooa le gagana lea, ona o lea foi ua faamalosiau mai ai le latou auvaa e tuu ia la ituaiga gagana faapena. Ae ua vaai atu pei ua le fiafia mai le aufaasalalau ia, aua o le a le maua nisi e tupu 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 le afi. E sao lelei lava Asiata. Ou te tilotilo atu, mataulia foi e i ai tuutuuga foi lele o le Faamasinoga a Tuilaepa, a, ia, ua talafeagai lava. Aua o la ou te vaai atu o la e solisoli lava e toeaiina ia tuutuuga o le faiga lenei a le Faamasinoga. Talutalu ai la le aualii ia, le aualii faimea valea laia e leai ni latou mea e faia, ia ona omai loa lea e faaaoga si toeaiina ma ia ma nai faipule ia sinia a le HRPP e fai mai ai latou polokalama ia. Ae ia te au ia o se mea lelei ua ou fiafia i lenei aso e foi nei o vaai atu ua amata ona sagatonu, sagatonu finagalo o le toatolu lea. Ia, e leai ona ou talanoa atu ai ia Samau, ia faapena foi Aau, ia ma le isi toatasi lea na Mauu, Mauu foi manaia foi lana ia foi sausau nei. Pei o vaega taua na ia te au. O lea ua amata ona toe faatulaga lelei ia le Palemene i le mea e tatau ona i ai. Aua o le leaga foi o le mea nei o le foi nei o mea ia e fai mai fafo o le social media i le vaega lea, e tele ina nunumi ai tagata le, e ese le mea e saunoa i ai le Palemia, ese le mea lea ua mimilo mai i ai le mea. Ae pei o totonu o le Palemene, e maua ai le pepelo o le tagata. Aua pei o le agaga ia te au o lea e sao ai le Palemia, lea e fai mai le Palemia, aumai i totonu o le Palemene ia mea ia e talanoa ai, fesili mai latou, tali atu, tali atu, ina ia o tagata ua maua le tonu. E le mafai la e le mafai la e se sui o le HRPP ona tali se fesili, ae o i fafo i le social media fai mai le isi mea e ese mai le mea na fai i totonu o le Palemene. Aua o lona uiga la o le faasalaga le mea e soo ma le mea lena. Pei foi lea na fiafia foi i le saunoaga a le Fofoga Fetalai foi lele, a faapea e le utagiaina ia fautuaga nei, ia o le a tilotilo i le isi laasaga e mafai ona tilotilo i ai foi nei, aemaise lava la uiga tauoloa. latou tautoga, latou amioga, latou auaunaga. Ia aemaise, oka, o ka totogi, a totogi e fai mea valea. O le isi lena mea e sili ona ona faanoanoa ai, o le tetele o totogi ae totogi e fai mea valea. Fai mai tala pepelo ma tala taufaasese. Pau lea o se galuega sole ese le tele o le totogi ae fai mea valea faapea. E manatua mai, na silafia loa, na silafia loa e le toalua lea, le Sui Taitai o le Itu Agai ma le Failautusi o le Itu Agai, ua aumai tapu ma le faasasa a le Faamasinoga i le Taitai o le Itu Agai ona o mataupu faapenei le tau faaleaga ma le tau a. O lea la pei ua omai ai loa laua tuai pei ua tofu mai ma le polokalame ae tau fai pei ua omai foi lele pito mai luma ae fai mai le tulaga lea. Faaopoopo mai i la ta vaai atu foi i le sau o le atunuu latou ia i luga o le social media. Ae o le mea e pito sili ona malie ai, o lea la ua tuu atu sao i totonu o le fola, o le fola tonu lava lea na ala ai ona palota le atunuu ma ave i totonu. E le i palotaina e ni itumalo, tulou lava, nei sui e o e fai mai ni latou, ni latou manatu i le social media, leai. Ae mafai lava ona fai sou manatu pe e te Palemene pe te le Palemene, o le social media ia e saoloto so o se isi. Ae le faapea la. A o le uiga o le faamatalaga, o lea faatoa sao tonu lava, o lea foi la na faafofoga uma lava le atunuu. Po o fea la o le a fai ai le vevela lea, aua leaga o le mea foi lena na ou sau au ia ina ua taunuu mai, ou sau toe ki uma, ou toe faatalitali. Po o fea la a fai, aemaise lava, ia tulou foi, taua le Sui Taitai ia Fonotoe. Ma e tasi lea tagata e ese foi le maemae lea e sau ai nei i luga i ana faasalalauga. Ia ae peitai, o lea la na le uma atu lava na faamanino e le Palemia, faamanino, faamanino, sosoo ai ma le saunoaga foi lea le Palemia, taatia mai pea matou folafolaga, o matou na faia folafolaga, e le o outou. O le uiga la o le faamatalaga, na ona uma atu lava na tali faapena, ia pau lava le toe tuu mai, ia, ia faafetai atu lava, faafetai atu lava la o le mea sili lava lea ua. Ae se mea ia omai fai mai luga i social media. O le faafetaiga la i lou loto, o lea ua fua se tapu. O le augani tonu lava lea lea na ta augani ai aemaise o nisi o tamalii e lalago faatasi i lenei mataupu. O le augani lea na tatou augani ai ma tuualalo i le Afioga i le Fofoga Fetalai, leaga o ia e pule. E oo foi saunoaga a le Palemia, e leai lava se isi e pule i totonu o le Maota, e oo i le Afioga i le Palemia, e oo ia Pai ma Lafai, po o ai fai mai ua 100 tausaga talu na faipule, e seei loa i totonu o le Maota, e tasi lava le pule, na o le Afioga i le Fofoga Fetalai. Lea foi la ua saunoa, faafetai, ae talosia ia, ae se i tau umiumi atu na, a, le uiga o la tatala le ia tau. Ia lena, o le mea lena e mo latou foi ua na ou tilotilo atu, I think o mention ina ananafi le, na ou matau foi lea ma lau tilotilo i mea na agai i ai ia po o a mataupu sa sili ona ona faafitauli ma le talanoaina soo i le vaiaso atoa lea ae le i faia le, le i faia le sigafua seia oo lava ina ia tea le sigafua. Sole, o mataupu lava nei na matua lauluga lava, o le overdraft, o foi lea o mea o le falemai, ia o le tatou, o le foi lea o buildings ia sa fai, o le tupe na alu i le sigafua, o le tupe a Safata, ia ma foi lea ma nisi o mea ia na sau. Pei o mea na lauluga, pei na 1, 2, 3, 4, 5 mea na lauluga na talanoaina e le gata ia Tuilaepa, o Fonotoe, ia a o foi nei a o Leala i le Pule, ia faapena foi ia le soso mai foi o le vaa lea, le vaa lea a Faleata lea ia Leatinuu, le vaa fou lea ua sau pe se vaa fou. O le mea la ou te fai atu ai Asiata aua o lea na ou matauina lelei lava le faagasologa, na ou faapea foi lele, ailoga e mafai e le vaega ia ona tali ituaiga mea ia. A o le tele ia o le avanoa sa tau ai ona faaoso se mea e faamalieina ai o latou tagata toeitiiti lava 300, 400 lea na ou tilotilo na o e lagolago mataupu ia, ae ua fiu e tatali se taimi foi lele e mafai ai ona faalaolao se taimi e faaofi mai ai le latou vaa lea. Mataulia foi lea na fiu le Fofoga Fetalai, ia se saunoaga, se saunoaga. Taimi tonu lava lena o Fonotoe ma o se taimi tonu lava lena o Lealailepule ma Leatinuu ma e tu ai i luga e fai la se mea e laga ai mataupu ia, laga ai mataupu ia se i tali mai le Malo. Ma ou te faamoemoe foi a faapea ua le laga i totonu o le Palemene, ua tatau loa ona tuu loa na mea. Aua le toe faia i luga, aua e oti nei foi le isi au faavasivasi ia fesili ma talitali, toe talitali mai ai foi, a o lea ua tea le taimi e tatau ai ona tali e le tali. Ia pei o lou fiafiaga lena la ua tape atu ai le mea o le a amata ona filemu. Ua talatalanoa foi ae e te le i malaga atu. Ua tatau le Palemia ona tuu mea ia o press conference. Ua filemu lava talu ona leai mea ia. Aua foi aua e fiu le Palemia e faamatala mai, ae maua ai ma le avanoa e mimilo e le Observer, mimilo e foi nei le aualii ia i luga o latou faatalanoaga. E tuu le mea sao e tatau ona talanoa ae talanoa i le mea sese. Lea la ua ou vaai atu ua tali uma mai lava, lea e talitali lemu mai lava e le faigamalo ia tali nei, ae leai lava ma se isi o le aualii o tetee i ai. O le isi lena mea ou te maitaua, o lea e faaavanoa lava e le Palemia ia Minisita e tali i le mea e talafeagai. E le o taofiofia. Ae manaia foi ia o tali a Minisita sole, e sau lava pa tonu. E pa lava na nofo ma le toe, e leai se isi toe fesili i tua atu. A foi lena tonu lava. O lea ua maua le latou avanoa, matuai faga loa fesili i le Palemia. Le aualii ia, le aualii lava ia lea tatou te talanoa, tulou lava le mamalu lautele o faipule o le HRPP. A o le aualii ia lea ua fiafia e agai mai le Malo i luga o le social media. A, ona o le tau suega o ni viewers a latou tama ia e malele ai. Aua foi la pei ona ou fai atu, Leiataua, ua matua le iloa lava la e le aualii ia i media ia, ua le iloa po o a ni mataupu e talanoa ai. Faafetai i le Fofoga Fetalai, lea ua toso le taofilima. Ke iloa koe pau lava le taofi lea e le i tosoa, a, o le taofi, e na ona ou fai atu, ma silasila la i le matuai sameme lea la i ai nei, o le aualii ia e fiafia e tuku le afi ma faalotoleaga ia le faiga o, a, ma tau faaleaga, ua matua le iloa po o a ni mea a talanoa ai. Le ala foi lena na ou vaai atu ua share solo, e gata anga o kailoa atu post a ia tagata, ona e toe share solo mai e tagata o tatou fans o le polokalame, aemaise foi o tagata lagolago o le faigamalo o lo o tulai. E ala ai ona o ka vaavaai atu i post a nisi, ua matua le fiafia, matua le fiafia le aualii fai, a, le aualii fai polokalame fou ia lea e tau faaai. Aua foi a le toe share ina e le FAST, e le lauiloa, e le iloa e nisi nei tagata. Ae ua matua le fiafia ona o le a faamuta, o lea ua amata na matua seisei malie le Fofoga Fetalai le palaka, lea e mumu uma atu ai elekise o le au taufaaleaga ia. Ioe, mai foi la tatou i ai o vaitau atu i le post le fiafia a le isi alii fai mai e tou te fiu lava e ufiufi mea na i totonu o le Palemene, e le a matou ta, o le upu ea na faalogo fai mai o le a faamafiki atu. Se vai tatou i ai. E silasila lelei lava taua i le mea nei ua tulai mai. Ona foi, e leai se eseesega ma le mea o le fili. Tulou le tala a le Tusi Paia, fai mai, ua tafiki solo leaga ua vavave ona taimi, ua pupuu ona taimi. Ioe, ma ai la i ai i palaka ia ua sei nei e taitai nei e toalua o le Tafatolu. A, o le Pulega aemaise o le Palemene. Lea ua sei e le Afioga i le Palemia le palaka o aga, o aga faatalanoaga ma le media. Ua laga o i le isi lea e alavaa mai ai le milomilo o saunoaga a le Taitai, o le faaliliu ina ia faasau o latou loto, ae tuu le mea lea na saunoa i ai le Afioga i le Taitai. Lea la ua sei e Laaulialemalietoa le palaka o le mea lea. O le a le toe faia ni nei press conference ma latou, ae o le a tali uma mea i totonu o le Palemene. Ia lea foi la ua tau fekuli solo ua le iloa ni mea a lipoti. Lua, lea la ua seisei malie e le Fofoga Fetalai ma le omai i luga fai mai le taufaaleaga i luga. E mausali loa le omaga e le Fofoga Fetalai o le Tulafono lea, tulou lava, e mausali loa. Ia ona tatou vaavaai loa laia lea, ua matua le iloa, le iloa po o fea a tafiki solo i ai. O le tulaga lena alii e tupu. Sao lelei lava.